ndeq tuah sadar, ternyata selama niki kita ini orang yang sok pintar, sok paling sakti terjadi manusia. Dia penyebab lamun dia ndeq mempelajari ilmu tersebut masalah. Saq paling bahaya dengan saq wah nuntut ilmu laguq ndeq amalan, itu yang paling berat azab lemaq leq jelo kiamat. Asyaddun nas adzaban yaumal qiyamah. Saq paling keras azab lemaq leq jelo kiamat alimun. Saq mbe jaq termasuk alim niki? Pelungguh sami alim, sai semuanya alim, mengetahui. Nah, masih ndeq taon care wudu, masih ndeq taon hukum ghibah, masih ndeq taon hukum minum minuman keras. Kan mut wikan. Lamun wah wikan berarti termasuk orang alim. Arti alim orang yang mengetahui. Laguq ye paling keras azab lemaq leq jelo kiamat, alimun lam yanfa'hullah bi ilmihi, ndeq tebeng manfaat dengan ilmu niste Allah. Maksudnya adalah orang yang berilmu laguq ndeq amalan ilmu tersebut. Mangkin mut taon sifat telengi, maka ndeq ubahan. Dengan doang mut pesalaq-pesalaq. Akhir sifat iri sogol, ndeq sadar ternyata ite telon ate ente. Mbe taon paling penoq sifat telon ate leq manusia? Padahal ndeq tuah merase telon ate. Laguq ternyata nike telon ate. Saq mbe taon? Contoh, lamun araq leq zaman mangkin maraq entan ulama-ulama niki, penoq tuan guru-tuan guru saq baru-baru terus terkenal ke terkenal. Seakan-akan dia memiliki majelis itu kelihatan maraq entan ie mun kaduan usahe boyaq kepeng maraq menike kan. Akhir metengat ruen, die jaq tuan guru die anu laloq die ie langan boyaq mase adin saq jelap mauq umrah, mauq jamaah umrah, adin saq mauq kepeng jelap langan majelis muni. Ie unin te tuduhen, tetep namanya adalah menuduh, tetep namanya adalah menggibah. Apalagi kalau memang itu tidak fakta, makanya kita sudah memfitnah orang-orang tersebut. Karena ndeq tuah taon ape jaq isin aten. Ternyata isin aten dengan-dengan niki lillahi ta'ala mengajarkan orang ke agama, mengajarkan orang ke Allah, sementara kita selalu di lingkaran-lingkaran sifat tercela kita, ndeq sadar ite ente telon ate, padahal hakikat maraq menike. Napi siq telon ate? Ai suruq ndeq jari tuan guru. Ayo nin, ai telon ate aran. Contoh maraq niki. Ndeq sadar, leq irup maraq meno ternyata, meno. Walaupun te berilmu, rata-rata dengan berilmu masalah niki. Laguq ndeq sadar, itulah dahsyatnya tipuan-tipuan sifat leq manusia. Ingat sifat manusia niki saq jati leq manusia saq paling lengin araq empat niki kan. Ingat dasar sifat paling lenge, dasar inaq sifat saq paling lenge leq dalam diri, napi aran? Sabu'iyah, sifat sabu'iyah ke saq ganas niki, buas, terus bahimiyah kehewanan, kemudian syaitoniyah, sifat setan terjadi manusia, saq keempat rubbaniyah. Niki ye terafiliasi jari sekeq niki saq empat sifat niki. Akhirnya sugul sifat-sifat tercela saq lain. Napi? Salasun muhlikatun niki taoq terus. Saq empat sifat melahirkan induk dari segala sifat buruk manusia. Leq diriq te niki. Salasun muhlikatun. Maka Rasulullah nike mun ringkes telu inaqan jari induk sifat saq paling buruk leq manusia. Saq pertame, syuhhun muta'un, dengan saq besifat kekit yang ditaati. Kekit niki kekit, ndeq nape kekit saq pelit leq harte bende doang. Sampai kenen syuhhun, pertame kan bakhil, terus kedue syuhhun, ketelun hasad. Mbe langan sugul sifat niki? Langan sugul eleq sifat syuhhun. Syuhhun bedoen anak, saq pertame adalah bakhil. Bedoen semeton bakhil niki yaitu hasad, paling ngeri. Jari pelit, kekit, demit. Pelit, bakhil, kekit, syuhhun, demit, hasad. Pelit, ndeq mele beng dengan harte bende tendeng sedekah kepeliten. Perhitungan, ye kenen pelit saq anu nike. Ndeq man bedose nike. Laguq syuhhun niki naq saq napi kenen, wah ntaq pelit, saq berembe ntan pelit. Ndeq demen engat dengan bedoe lebih, ndeq demen engat dengan saq tebeng nikmat isiq Neneq, akhir telon ate, ye kenen syuhhun. Lamun hasad, beromboq malik ndeq telon ate doang. Mun raos lenge, Mun fitnah dengan, mun tuduh dengan, berembe entan berkoar-koar. Oh, zaman meni manusia ni girang meni-meni terus koar-koar tanpa pernah melihat dirinya kalau dia itu terlalu cerewet, ndeq wah ngamalan ilmu, ndeq wah tetu-tetu kaji diri. Ternyata penoq sifat saq buruk, sifatnya adalah selalu suuzon. Sifat suuzon nike ndeq wah pesalaq diri. Akhirnya jatuh kepada manusia pilah pendosa yang pilah pilih, memilih dosa yang nyaman menurutnya dan menghakimi dosa orang lain yang tidak baik menurut dia. Selapuq pendosa soal, ndeq naraq ndeq pendosa masalah. Jadi, Tuan Syekh Abdul Qadir menyampaikan leq pasal kelima, "Wujuduka dzambun lak," araq doang jari manusia niki hakikat bedosa. Ndeq bau tebandingan isiq dosa-dosa saq beleq lainne. Dosa zina, dosa minum minuman keras, membunuh orang, niki kan termasuk dosa besar. Syirik dosa besar. Saq paling beleq dosa araq ite jari manusia. Lamun ndeq araq, ndeq mungkin yaq pinaq dosa. Karena hakikat ie jari sumber dosa. Ya ampun, tekena al-insan makanul khata wan nisyan. Laguq ndeq tuah ndeq sadaran diriq walaupun te berilmu. Ndeq tamalan, ie paling keras azab lemaq. Pediriq-diriq tebeng juluq sebelum pediriq dengan lain maraq nike. Nah, jadi akhirnya walaupun yaq kenal tentang tasawuf, ndeq tamalan, ndeqman tekena ahli tasawuf. Selapuq teniki ndeqman tekena ahli tasawuf, masih ecek-ecek, masih bedoe sifat-sifat ajum, sombong, tercela saq lenan. Laguq lamun ndeq berusahe ubah, ndeq berusahe yaq peririqen, karing piran yaq tao, lamun ndeq mangkin syukur-syukur tebeng nyawe, kesempatan, kesehatan untuk lebih merubah sifat niki. Lanjut. Falafdzut tasawuf arba'atu ahrufin. Kalimat tasawuf niki kan ta, sod, terus wa, kance fa. Lapas tasawuf niki araq empat huruf. Saq pertame huruf ta. Fatta'u, napi basen Syekh Abdul Qadir Jilani, ape artin ta leq kalimat tasawuf niki? At-taubah. Tobat. Jari empat makom. Lamun irup basen beliau, rahasia irup araq empat, lamun jaq mele bedoe spiritual tinggi, adeq saq jari rapet ojok Neneq, adeq saq menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahasia araq empat niki doang. Harus telewati empat makom, makomat. Makom ta, ta leq kalimat tasawuf, terus sod, makom sod, ketelun makom wau, keempat makom alfa. Nah, bahasa huruf fa, huruf ta niki. Fatta, maka adapun huruf ta, minat taubah, itu termasuk dari taubat. Dan beliau menyampaikan taubat itu dari dua segi, taubat zohir kance taubat batin. Fataubatuz zahir, maka adapun tobat zohir nike basen beliau, ayyarji'a bi jami'i a'dha'ihi zahirati minadz dzunubi wadz dzamaimi ilat tha'ah. Wa minal mukhalafati ilal muwafiqati qaulan wa fi'lan. Ya, basen beliau. Jadi, saq mbe jaq saq tekena taubat zohir? Taubat zohir itu adalah kembalinya seluruh anggota tiang pelungguh sami, ime, naen, penenteng, kentok, segala macam saq araq leq awak niki, dan itu juga merupakan nikmat dari Allah dan juga amanah titipan dari Allah saq sementara leq bon dunia niki. Kembalinya seluruh anggota tubuh teniki dari sifat-sifat tercela dan dari dosa-dosa menuju kepada ketaatan. Wah taq gaweq kesalahan, mungkin mate teniki mut engat sesuatu saq wau doang, ya ampun, timbul rasa syahwat. Mut kadu penenteng gaq doang teman soal kan, lamun engat saq solah-solah nike saq solah menurut hawa nafsu, betah wah idap. Boye YouTube saq solah-solah betah idap, boye saq pengajian-pengajian untuk ilmu, untuk pengetahuan, iniq temales meno. Kentok doang, lamun ndeq dengah dengan ngerumpi atau hal-hal anu doang, ndeq demen dengah, lamun kentok dengah pengajian, kemales dengah, atau dengah Al-Quran, males dengah, terkadang jari manusia maraq niki. Akhir wah taq berbuat maksiat, apalagi saq aran lisan. Lisan ini paling bahaya sekali antara anggota tubuh manusia, leq tubuh manusia niki saq paling berat azab, paling beda azab lemaq yaitu lisan. Paling beda entan azab niki siq Neneq. Antare selapuq anggote tubuh manusie niki paling bede entan teazab saq aran lisan. Kembeqen? Karena hakikat lisan niki ie menjadi pembawa segale bencane. Salaq entan ngeraos sekediq akhirnya menjadi fitnah. Salaq entan ngeraos sekediq akhirnya menjadi gibah. Wah entan fitnah, akhirnya orang membenci orang yang kita fitnah. Akhirnya kita gibah orang, sede namun dengan saq mut gibah tersebut gara-gara lisan. Peperangan gara-gara lisan, pertengkaran gara-gara lisan. Selapuqan gara-gara lisan. Makanya, "U'adzibu laka bi'adzabin lam u'adzib bihi syai'an minal jawarih." Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie azab dengan azab saq ndeq nuah tetimpe isiq anggote tubuh. Khusus untuk lisan niki saq paling parahan. Lamun toh biase cerewet, muq salaq-salaq entan ngeraos, girang nget nyumpaq nyenaq, entan apiq biwih ite niki, meno. Akhir taubat, adeq saq engkah gawe, istighfar, ie aran taubat zohir. Ya, mun toh gawe maksiat, tobat. Malik ketulang gawe maksiat, tobat. Malik gawe maksiat, tobat. Ie aran tobat zohir. Maknanya bahasa kasar niki tobat sambel, ie kene tobat zohir niki. Terus saq kedue, tobat batin. Saq mbe tekene tobat batin, beliau menyampaikan, "Wa taubatul batin ay yarji'a bi jami'i atwaril batini anil mukhalafatil batinati ilal muwafiqati bi tasfiyatil qalbi." Kembalinya seluruh keadaan batin tiang pelungguh sami dari sifat-sifat saq tercela menuju sifat-sifat yang bagus dengan mensucikan sifat saq lenge-lenge tersebut. Ndeq teman tekene taubat batin lamun tiang ndeq man persiq sifat saq lenge. Nah, saq maraq contoh baruq niki, tiang girang ke suuzon dengan pandangan langsung suuzon, langsung menghakimi orang karena sudah melihat, oh, tie tejaq tetun, wah, tie bae kepeng, tie dengan tie toleq tie, meni. Ye, wah, tie girang maraq meni, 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 meni. Nah, itu kan sifat terjadi maraq meni kan sifat suuzon. Terus dengan nike sifat kan girang riaq. Nah, itu kan ndeq demen riaq, hai demen riaq. Ndeq naraq dengan demen riaq. Hai demen anu endah suuzon, ndeq naraq dengan demen suuzon. Laguq begawean, laguq kebiasaan, laguq ie jari sifat. Ndeq tuah kene diriq sifat dengan saq lenge ie doang mut hakimi bilang jelo, bilang malem. Lamun ndeq man peririq niki, ndeq man tekene tobat batin. Saq mbe jari tekene tobat batin, mut persiq akah sumber perbuatan maksiat tersebut. Ie aran taubat batin. Basen Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. "Wa idza hasala tabdilud dzamimah ilal hamidah faqad tamma maqamut taib." Dan barang siapa dan jika sifat saq baruq nike, saq lenge, terus solah lain pelai, awak niki engkah girang bermaksiat, selalu tiaq taat ojok Neneq, selalu tiaq beristighfar, zohir, terus ate ente niki dari sifat-sifat saq tercela, wah taq keteh dari sifat-sifat saq dominan leq diriq te. Embe taoq sifat dominan te nike harus berusahe ketehen. Ndeq berusahe ketehen, ndeq tuah tetu-tetu gaweq taubat ojok Neneq. Lamun tuah tetu tao gaweq, akhir iniq legowo idap. Aku girang kesuuzon, nani nemu engat dengan, ndeq saq meni laloq jari. Terus selalu husnuzon, ye nyaman doang engat dengan, ndeq wah ye langsung hukumi orang tersebut suuzon. Nyaman idap maraq nike kan. Lamun tuah berhasil ubah sifat saq buruk ojok sifat saq lenge, maka makom taat nike sempurne. Lebih sulit memang makom taat niki. Makom dari kalimat tasawuf, empat makom, empat tingkatan niki harus setiap laluin. Ndeq nape salaq sopoq, harus laluin satu per satu. Dendeq kene diriq tuah sampe ojok Neneq, ya Allah, kelile endah sebenar. Sementare masih bedoe sifat suuzon doang ojok manusie. Nah, lamun tuah tetu tao gaweq makom saq ta niki dari kalimat taubas, lapas huruf ta, baru lapas yang kedua yaitu, makom yang kedua yaitu huruf shad. Was-shad minas shafa. Was-shad minas shafa. Adapun huruf sod, ini kalimat tasawuf, maknanya adalah as-sofa, suci, bersih, murni, ndeq naraq sesuatu yang hitam, ini sesuatu.